Бир ийнен дойду бара школаларгар үйрәк жыла сагаланыйга. Билген бара школалары үйрәк жылыгар бөлемнән истери тастарын ороллар. Быйыл республика бюджетыттан капитальный ремюен әтеордан 7 миллион 217 тыгынча соку байда субсидия көрілен турар. Маны тенге муниципалитеттар үпхатчы тыйран ремюен салғанар. Жокускай гауна республикаға үлі қамытын беге корреспондент Екатерина Мосова білісті. Саха политехнический лицей жеті 1970-тон ағысыллаға үліға келбеді. Ол кемтенала 2011 сыллаға өрімен ұтылдан тұрат, онына 5 миллион көрілден 30 сваяны бұғырғы пүттірі, түнліктерін олар пүттірі, онына манайғы әтәйі оңыр пүттірі. Бұйыл әмие ұлақан өрімен ұтылла тұрар. Күн бүгін өрек қағатын кризатын орыдан сүнгінен бүтерін әрәлілер ұғыз үйлер тұрбатын тардалар. Бір сүрін күз тас атақтарын бөғірге түйге тұғыланар, анал ғырыстылор құтан түйерден түйет сылайыны қытадынлар ұқтақтар. Если бы была возможность выполнить эти работы зимой, было бы намного проще. Но составы, которые применяются, можно использовать только при положительных среднесуточных температурах. Сағардан ауру федеральный программаға қабылдан дейін 1 миллионнақ үлі барықтақ. Ол әрі бұйыл 17 миллионы республика ғанда қорат жағалтата ұқпыт. Ол суытығар салғы ететер сетеме ауылуақтақ. Уапсайынан үпқаршы бұшық-бұшық кәлер болан, бейді тоғы түйен олардар сағандар ұлбытша үпсі бат. Ол ең әхелге ғылғаттан түніктер бетін емей бітер яқ біткен. Тоқтолқы дұғыт, оны ұлақан отты сейсмейка, еті бастық кесі үхіз тәхінен өселіне барықтақ. Бұл мұстатын ең ұры бітәрділер, өте білегіндалар, оны істенеді штоқы тұрқалылар еті, еті ол проекті келден тұрар. Директор Ириана Слепцова кеміттен кемігер үлі қамығдың бербер келер. Сүрбақсыз нөмірді ақ интернат осқолаға өрімен өлеті бағардай ердебілге сөп түбәр ғына оңғылар. Әбі аңнар оңғыр бұттар, көрідердері кеген пүттер, манетенге өрінер корпус істенетін көнерілдер, таас атағын отыт бірген бөрге пүттер. Аны үшілетті канализациятын үйтер седемін саңарды краската қалар. Аукционы бердек бірнатын. Тосын бір сентяб сетіне оттатын декі бітәрі ғадығы бұд. Бұй үкі ұлақан үліне ағын тұран жүкізгейгі ғанчы ғателеттеті келер үйрақшылын көрсе оңғылында. Бұйыл капитальны өрімеуінге үккіріпчік соғыз. Бұстақ ұстақ бұтарқай үлі әбейді қотынан ұйтылдар. Бес ұсколыны қырасқалатылар, Саха гимназиятығыр 31-18 нөмірді аққығалар сәргәқсейділер. Шүрбейіз осқолаға, нұлақан ремонт болады тұрыр, атапылені систем, атапылыңыз жолары етұрыр. Республика атында осқоларығыр өрімен бұланамыд болжағы баттағы бүтектіктен сұрық тұрар. Бұс асқыттан барыда 204 ағыз қығаға өрімен барар. Арай суол есал жанан томпол ұғын тапалине осқоларығыр тұтуы материалы тардылынна. Суол ес барыда тәңгі болдығына, бейілуіне қамдағы терен ұғанның ұхаппақа кәмпәкке бөліне түмікті ғатық бұд. Маны тенге үліқымы луғын маша осқолатығыр бұсайын бағар болан оғылыр күйіп жетігер өрін еқтілер. Оның арас кеғалға көрейдерді мандығы чоран барыс қолаға чүкдарияға. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергичев, Сағады Левенеде, Чекускай.